ntshe yog kuv zoo siab tshaj plaws na. Thiab nej yog tus cov txhawb nqa kuv yog tsis hais tus me mus rau tus loj tus laus yog, nej kuj nyiam wb dab tsi ne ua movie rau nej saib thiab yog. Thiab tau tuaj pom nej mas zoo siab tshaj plaws na. Tsis muaj yam dab tsi yuav los pauv tau yog. Nej puas xav paub tias kuv tuaj qhov twg tuaj thiab yom? Yog xav qw kom nrov nrov sab. Zoo siab tias tuaj pom nej yom. Tsis hais tus me mus rau tus loj tus laus yom, nej txhawb nqa wb ob tug no thiaj muaj hnub no yog zoo siab tshaj plaws thiab tau tuaj pom nej zoo siab tshaj plaws na, tsis muaj yam dab tsi yuav los pauv tau yom. Kuv tej zaum ib co yuav xav tias kuv tuaj Thaib teb tuaj thiab yom, ho ib co kuj hais tias kuv tuaj Nplog teb tuaj thiab. Es cov twg thiaj hais tias kuv tuaj Nplog teb tuaj, cov twg cov poob thiab. Zoo siab tias tau tuaj ntsib nej yog. Ces kuv hais thiab mas, pub kuv hais li, kuv kuj xav hais thiab ho. Yog yuav zoo yom. Lus Hmoob Ntsuab Hmoob Dawb Hmoob Dub kuv txawj tag thiab lauj. Tab sis yog kuv hais lus Hmoob Dawb xwb yom, rau qhov Hmoob Dawb coob dua ces kuv hais Hmoob Dawb xwb. Nyob zoo yom ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa yom, xyoo no yog ib xyoo uas zoo tshaj plaws yom. Nej tsoom niam tsoom txiv uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no yom, nej tseem tuaj caw peb cov uas nyob tom Nplog los yom, tuaj nrog nej noj tsiab yom, zoo siab rau nej tsoom niam tsoom txiv tuaj koom peb yom. Cov tsis tau tuaj los nej kuj qhia rau lawv kom lawv tuaj thiab, rau qhov peb tseem nyob na, peb tsis tau mus tsev na, peb tseem noj kom tag nej lub tsiab rau peb mam li mus na yom. Ces cov uas tsis tau tuaj los nej qhia rau lawv kom lawv tuaj thiab, rau qhov peb tseem yuav tsim kiag los rau nej li ob peb hnub saum no ntxiv yom. Es ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws, tus loj tus me tus laus tus hluas na, xyoo tshiab no mas kom sawv daws ntsib, tsis tau muaj tus hlub los kom ntsib tus hlub, tus muaj tus hlub lawm los kom tsij hlub hlub tus qub xwb nrhiav tus tshiab. Ua tsaug. Ho wb mas wb tsis tau muaj yom, yog leej twg txaus siab los kuj txaus siab tau thiab yom, tham tau thiab na. Tsis tau muaj poj niam no na. Tab sis mas wb qhia ncaj yom, tuaj Nplog teb tuaj yom, tej zaum nej yuav xav tias wb tuaj Thaib teb tuaj, tab sis wb tuaj Nplog teb tuaj. Kuv tsis tuaj Nplog teb tuaj. Es koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv nrog koj tuaj, koj tuaj qhov twg tuaj kuv tuaj qhov ntawd tuaj. Los, yog, zoo siab yom, nej cov ua tij yom, nej tseem caw wb ob tug ua kwv tuaj txog nej teb chaws no thiab, tau tuaj ncaj ncees tuaj pom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom, los zoo siab tshaj plaws na. Nej yog cov txhawb nqa wb los thov kom nej tsuas muab ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus nws yav tom ntej thiab kom khwv nyiaj khwv txiaj kom tau raws siab xav xwb yom. Ua tsaug. Yuav los hu txoj nkauj muaj lub npe tias Lub siab yug los ua neeg koom tau no yog. Zoo koj nyob rau lub ntiaj teb, tus mus phem tuaj yog tsis zoo li lub, tau ntawm tuaj yus los ua neeg teem tau, nej puas paub tus koj lub siab tshaj plaws, uas yog kuv yeej muaj ib txoj kev npam, txhua txhia yam tsis zoo thiaj li rau kuv. Kuv tsis pub kuv zoo haj tseem kev cuam, txoj kev pluag rau koj ua neeg ntiaj teb. Tu siab tshaj yus los ua neeg tiam no, kuv yug los tsis los tsis siab li luag. Kuv xav muab ib tug lo lus los nyiag, los lub siab tsuas yog xav tau lawm xwb. Hu tsis tau no thov zam lub txim pub thiab yom. Vim kuv tuaj pom nej coob coob ces Ua rau kuv thiaj tsheej thiaj hu tsis tau lus, thov zam txim pub thiab yom. Thov sawv daws lub suab muaj tes no nrov rau txhawb rau tus tij laug no seb. Ua tsaug ntau ntau, nej lub suab muaj tes nrov kawg nkaus. Tus sib tshab hnub no nws tias no, kuv yog los tsis zoo tsis siab luag, kuv xav muab ib tug los nws los tias, luag tus siab tsuas yog xav tau lawm xwb. Tuaj kiag mus nrog yawg Saub sib tham, kwv A Kas mus kwv yawg Saub tus tias, mus piav thiab tias tsis kub siab tuaj, qhov nws tuaj kuv los nej teem tau. Los sim na, kuv tso rau nej cov dab tsi uas leej twg los yeej xav kom zoo nkauj zoo nraug, xav kom loj siab yom, tab sis yus zaj no li los li no ces yus txhob tu siab thiab yom. Nej yuav tsum txaus siab rau nej tus kheej thiab, peb yuav tsum txaus siab rau peb tus kheej thiab yom. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Ua tsaug ntau uas tau, ua tsaug yom, ua tsaug ntau nej muab nyiaj rau kuv thiab. Ho dej siab nej muab ib daim rau kuv los kom muaj siv tsis tas xwb no na. Ua tsaug, ua tsaug. Xav nej lwm xyoo yuav tsum tuaj xwb hos. Ua tsaug, ua tsaug nej muab dej siab kuv. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau. Ua tsaug na, nej muab ib daim los kom nej tshuav qhov txhia qhov chaw daim uas siv tsis tas xwb na los. Ua tsaug, ua tsaug. Tshuav ib txoj ntxiv thiab na. Seb puas pom thiab no. Xyoo no tas xyoo tshiab na. Xyoo tshiab tuaj lawm, seb puas pom na. Khwv dab tsi los khwv lam tau na. Xyoo no yog xyoo wb tuaj ntsib, kom sawv daws tsuas ntsib tau kev qab zoo na. Ua tsaug, tau kuv tso ib txoj, ua tsaug, ua tsaug nej muaj dej siab. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Tshuav ib txoj ntxiv thiab yom. Ua tsaug rau nej cov, ua tsaug rau nej cov dej siab los. Alo, nej cov nqa khoom plig mus rau ob tug phooj ywg ko, nej mus tsuag tsuag thiab kom lawv, peb tseem tshuav ntau hauj lwm yuav ua. Yog tias leej twg tseem xav muaj khoom plig thiab xav nrog cov kwv ko thaij duab no tes ib ntsis lawv mus tom nyas khaib rau leej twg nrog lawv tham lus lawm tod, ho ziag no peb lub sas phiaj tseem tshuav ntau kev lom zem nyob rau saum no, nej txhob mus sawv ntev ntev saum ko thiab. Ok yom, ib pliag peb mam li thaij hauv yom, zam txim pub na. Ua tsaug. Vâng, mời thí sinh Ua tsaug nej muab dej siab rau kuv. Đến từ Sơn La chuẩn bị. Tshuav ib txoj ntxiv thiab yog los lom zem na. Ua tsaug, ua tsaug tim, ua tsaug, ua tsaug koj cov dej siab, ua tsaug.